Ni bula, ni bula. Ni bula na veiwekani. O ni sema tiko mai na yakavi ni siga nikua. Okay. Okay, sa qai vica ni. Ni bula, ni bula. Ni tukuna mai kevaka o ni sa raici au rawa, o io sa raici au. Ni bula, ni bula, vakatulou saka tiko ena veidela ni yavu tabu kena sara ena noda vanua mai Viti. Vakatulou saka tale tiko ga ena noqu vanua mai Nacolase, kei na kena veiloma ni vale kece sara ena veivanua era vakarorogo tiko mai na noqu yanuyanu turaga mai Kadavu. Au nuitaka ni rogo vinaka tiko yani na biau livaliva ni veitalanoa, ni talanoa vei Doctor T, kei na veitalanoa tale ga me baleta na soqo ena macawa ka tu. Ka na vakayacori tiko na Siga Lotulevu kei na Vakaraubuka na macawa ka tu mai ena Suva Foreshore mai na 9 na kaloko ena mataka lailai. Ena dola tiko mo ni gole yani kina na veiwekani ena soqo ni vuvale, soqo tale ga ni veiwekani. Caka tale tiko ga kina na soli, ratou na gole tiko mai na wekada mai Merika, ratou na Kadavu mai Merika, me ratou na mai dolava tiko na soli ena macawa ka tu mai. Na loma ni vica na siga sa oti, sa ra sureti tiko mai kina o ira na gone ni Kadavu era tiko na veiyasai vuravura. Na macawa nikua, Vakarauwai, eratou sureti tiko kina na gone ni Kadavu e Australia kei Niusiladi me ratou gole mai, me ratou mai vakaitavi. Ia na siga vinaka nikua sa dabe sara tu ga qo na keda maliwa na noda vulagi dokai mai Niusiladi, o Master Peni Seru. Sa vakaitavi oti tale ga o koya na noqu porokaramu. Au marautaka ni vakaio o koya me mai talanoa tu vei keda na siga vinaka nikua. Ia me da waraki ira na kena vo me ra na sema mai, da na rogoca mada na sere kei Kadavu na Liwa Vei Au na Tokalau, me na dolava na noda veitalanoa ni bera ni keirau na veiwasei yani vakaveiwekani kei Master Peni. Ni bula, ni bula vinaka. Liwa vei au na tokalau, e baravi kei Kadavu, qera tu na maqo ena dela ni veivatu. Maliwa ni siga ni sucu, na tawase ni yabaki, au lakova tu na baravi tomani. Lutu sobu na karobo, a bolo mai na sere voli. Tou mai ia, tou lako vakoro, marau tawayalani. O cei me tukuna, qori dina na yanuyanu mai na sauca. Maravu dina na wasawasa, se kavula na cakau, era nunu na cauravou i vanua na tabadau. Marau ni yabaki, au mai donuya tu, e Kadavu na yanuyanu ni sautu. Lutu sobu na karobo, a bolo mai na sere voli. masalta. Lutu sobu na tarogo, cabolo mai na sere voli. Dou mania, tou lako vakoro, marau tawayalani. O cei me tukuna, qori dina na yanuyanu mai na sauta. Qori dina na yanuyanu. Sa totoka vakaoti, rogo vinaka e na domo ni sere, vaka tale ga kina na sere eda kila tu na veiwekani ena vanua vakaturaga o Kadavu, na Liwa Vio na Tokalau. Ena vanua cava ga eda gole kina ni laga na sere ya, e semata na veiwekani, e koto lesu tale ga na vakanananu, e ka ni soqo levu, soqo lalai, da na rogoca tiko kina na sere ya. Sa da na vakabula sara qo vei na noda turaga vulagi dokai o Master Semi, Master Peni Seru. Sema sara tiko ga mai qo mai Niusiladi. Sa bula vinaka noqu weka, kemu rairai cagicagi qai bulabula ena matavi ni levu. Ia, bula vinaka, bula Tarisi, bula vinaka tale ga na turaga, na marama ni yasana Kadavu, na tikina e ciwa, vaka tale kina vei kemuni taucoko tale ga na luvei Viti, mu sema tiko mai na matayavi ni tevu, na vanua ga mu sema tiko mai kei, vinaka vakalevu. Na dua vata tiko mai kei keirau ga na veiwekani, na veivosaki lailai ga na matayavi ni tevu. E, sa vinaka, vinaka vakalevu. Au vakavinavinaka sara vakalevu, turaga qasenivuli, ni da kila ni o turaga osooso, dau levu tale ga na itavi o qarava ena mua ni macawa, o qai solia tu na nomu gauna me daru mai veitalanoa ena siga vinaka ni levu, e. Rawa mada ga ni o vakabula vei keda na vakarorogo tiko mai kei na vakamacalataki kina na vanua o cavutu mai ke. Ia, bula vinaka na turaga, na marama, na cauravou, gone yalewa, na gone. Mu sema tiko mai na matayavi ni tevu, noqu ila ga o Peni Diani Seru, au gone ni Lomati, mai Nabukelevu mai Kadavu, au vasu i Rukuruku, Levuka, Ovalau. Sa dina. Sa bau yava mada na tueni ni nomu sa butuka mai nomu koro, Master Peni. Au sa yabaki 21 i Niusiladi. Me yacova mai ka, au, na ka ya, au se bera ni butuka tale noqu koro. Au se butuka na gauna au mai qasenivuli tiko mai Richmond, na yabaki 2000. Sa dina, sa dina. Ke balebale ni koro na veitalanoa ke, sa na mau na ituvatuva mo sa na lesu tale i vanua, mo lai gagaji mada. Ia, sa sovi beka na veicoco, e? Dina sara, dina sara, Master. Ia, vakamacalataki kina mada mai na veikoronivuli o vuli mai ke, ena nomu ma se susu mai Viti. Oi. Au susu mai na koronivuli mai Richmond. Noqu tata kei noqu nana madrau qasenivuli mai Richmond, na 19, 70, 80. O, qo rau mo vuli sara i Yawe. Au vuli mai Yawe District School, mai Caguru. Kalasi dua, kalasi lima mai Caguru. Dau neimami cakacaka tu na taubale. Taubale vei Baba i Vatu qari na lotu. E yaca tu e Kita, e yaca sara i Caguru. Se kila tu na gauna ni bula mai vuli, mai Yawe. Dau neimami cakacaka na vakuti vore, e? O ni na lako na vore i loma ni bai ni koronivuli. Au vuli mai Yawe, kalasi dua ki na lima, qai lai kalasi ono i Delana Kaikai Primary School. Mai na qo na primary school kei Lodoni, RKS. Oti, o rau ka fomu 1, fomu 4, mai RK, fomu 1, fomu 5 mai RKS, qai lai fomu 6, fomu 7 i Vulinitu, i Queen Victoria School, i Matavatucou. Sa vuli kora mai form 7. Toso tiko mai o tata. Qasenivuli, qasenivuli. Noqu tata mai qasenivuli, nona qai lako mai Suva sa lai qasenivuli i Wainibuka Secondary. O yau noqu vuli mai RKS, au mai tiko vei ka qase vei noqu tata. Mai qasenivuli tiko mai RKS o Master Tima Siwaqa. Sa dina, sa dina. O, vinaka. Ia, daru lesu tale mada na nomu a vuli mai Caguru. Nomu tukuna tiko mai Mere na vakuti vore, na loma ni bai ni koronivuli. Na cava tale o bau nanuma ena nomu se primary school mai Caguru? Se nanuma sara, Tarisi, me dau vici na kalasi me la beci guawa, e. Te me na beci jamun. Jamun e levu tiko na vanua i Akita, i na lotu na i Akita. Vakabibi i Akita. Me dau vici ga na me la tau jamun, e, jamun na guawa. Dua tale na gauna se vuli mai Yawe, Mere, me dau saumi sucu na gauna ni recess. Sa mino tu na gauna kaya. Na sucu bulabula sara ga. Dau soli vei kemuni na gauna ni vacagicagi, na recess time. Au vuli tiko mai Yawe, me dau tila horo tu na Mere. Me yacova ga na ka kila sa mino. Oi. Kena ibalebale me mua tu ni sara ga mai na gauna ni recess? Gauna ni recess me dau saumi sucu bulabula. Vacagicagi, io. Vacagicagi, so sa katakata vinaka tu, so na bilo. So na lako mai kena siko ni vale ni sa bilo sucu wale ga. Me se vuli ke mai Yawe. Io, dua na era na vuli mai Yawe, e vata kei tu na luve ni qasenivuli mai Richmond, e tu dau taubale, e biubiu mai va na 6 na kaloko na sobogi, tei va mai ni 6. Se dau taubale tu mai Richmond, sivi moko na Tokalau, Korovou, lako sara mai na lotu. Taubale tu mai basibasi ni baravi me yaco sara i koronivuli. Sobogi, tala na matayavu tiko na vuli. Matayavu taubale tale. Matayavu taubale tale. So na gauna sa dau ramusu na wavu. Sa dau qalo, qalo sa na dua. Me luvata na uniform, me toro cake, me qai qalo ina wavu. Vakabibi na wavu dau tiko ina lotu vata kei Akita. Dau levu sara na gauna dau ramusu na ualuvu, e? Io. Sa dina, e? Se dua na gauna Mere, e? O bau dau tu tale so na gauna dau vananuma tu na nomu vuli mai Caguru? Ia, au noqu qai lai qasenivuli tale i Richmond, na yabaki 2000, sa tuwei sara noqu qai lesu tale i Kadavu. Qai, au susu mai loma ni bai koronivuli mai Richmond. Qai so na tamata, vei na tamata cakacaka dra se tu ga ke, me dra se tu mai na gauna sara i mada. Io, dra se dani au ga se sere lailai ucu ni rigo, e. Ucu ni rigo, ni wavoki. Na sa qai dani au tale, qai sa lai qasenivuli. Au a sa vata kei na Tarisi dua na matai ni macawa vavuli tiko ni vuli Richmond. Sa vakatitiro mai dua na qase ni busa. Sa vakatitiro mai dua na, au kila ni o kila vinaka o Joni. Vakatitiro mai sa qai tukuna, "Ei, ko sa mai qasenivuli tu, ma ko qai ucu ni rigo tiko ga na vica basa qora." Vana vata ga ni na rogoca nomu gonevuli ni sa tukuni tale vei qasenivuli ni ucu ni rigo. Ia. E, sa totoka, totoka na nomu lilo lesu tiko, e. Io, dua tale ga na kena vakasama Mere, dua na nomu taubale, e, mo lai vuli Caguru, o tiko na loma ni bai ni koronivuli Richmond. O qai lesu tale mai mo mai qasenivuli, o mo matadra tu ni na yaco Mere? Mina, au mai sara tadra ni mai qasenivuli tale i Richmond. Noqu qai lesu tale Mere sa levu sara na veisau, e. Levu na veisau ni koronivuli, e, noqu se susu tu ge, Tarisi, na sitoa vani ga tu, vani tu ga na sitoa na tu i Suva. E, i vutuniyau na sitoa na levu ni a i tu ge. Na vale ni madrai, bika na madrai veisiga. Lako tu na volitaki madrai. E, gauna sere lailai ke, se vuli Richmond. Qai lesu tale sa mina na Na era mai re, sa vina mai Richmond, sa dau boka na sila na 19 na kaloko na bogi. Na waitui mada ga, e noqu se tu mai Richmond na baka e Meri, baka e 89 beka. Na baravi toka mai Richmond na baravi vutuniyau. Na sulua, na cawaki, na kotia, e. Ko qai lesu tale mai ko qai lai qasenivuli na beka 2000. Sa vani ga i dua na cagilaba yaco tu waitui. Sa rabino na sasalu ni waitui. Sa vini vani mada. Sa dua na tamani veisau, dua na veisau levu, na dua na gone lailai ga Meri, nomu se cauravou lailai, vata kei nomu sa rawa ni qasenivuli. Ia. Ia. Dua na veisau levu sara, au dua nanuma via, tamani veisau levu, e? Tamani veisau levu. So nomu sa sara na veibogi me dau la sina, e sina o i batiga ni baravi i Richmond. Na levu ni sasalu, na sulua mada ga, e? Na levu ni sulua, na kotia. Ko qai lesu tale na baka 2000 sa mino sara ga. Sa veisau tale na rairai ni baravi, e, dra na ilvalagi, na sea coastal erosion. Right. Dina sara ga, eda dau rogorogoca tu na climate change, e. Na era mani via, da dau nanuma tu ga ni me yaco tale na vo ni via ni tale eso. Mini kila ni sa yaco sara tu ga i Viti, Kadavu sara ga. Ia. Sa dina. Sa qai vanava na nomu tatadra ni nomu gole mai Niusiladi. Keirau mai veitalanoa tiko vata kei Tevita Vasu ena bogibogi levu, na neirau dana tiko na nona ma susu tale tu ga ke mai Kadavu, sa qai sasaga mai me gole mai valagi. Tu na noda dui tuvatuva eso, ia, na mata ni cegu mai donu ia, turaga qasenivuli mo gole mai Aotearoa. Ma tekivu vanava na nomu tatadra mai ira. O yau, au ma saga, au ma qasenivuli mai Richmond, au dewa sara i Saint Thomas High School i Lautoka. Au horo mai qasenivuli baki va i Delainavesi, Ballantyne Memorial School. Na baki 2004, ma soli kei vei au dua na scholarship ni matanitu. Meu digitaki na meu vuli Australia, te meu vuli New Zealand. Au sa qai digitaki New Zealand, baleta na gauna, au digitaki New Zealand, baleta niu mai tiko mai Australia, na gauna sitereki levu. Au mo sa digitaki New Zealand mada ga, mo sa lai vuli ke, na vavuna, na vuli noqu mai tu e. Mai vuli, ko na vuli sa mai tu. Se vuli tiko vata ga sa dra, sa so na vale ni cakacaka sa dra kaya toka mai, ni ko ra na mo vuli me cakacaka vei keitou i New Zealand. Ia. Da, na, sa tiko ra na nomu sasaga ni vuli mai Viti. Ma vuli na tabana ya mai Viti, se bera nomu lai qasenivuli. Au vuli qasenivuli ga mai Viti. Au vuli mai FCA, mai Nasinu. Nasinu. Sa dina. Sa qai na kena soli mai na nomu lesilesi, ma o digitaki kina mo lako Richmond, te drutu lewa mai na tabana ni vuli. Drutu lewa sara na tabana ni vuli. Io. Sa. Vanava na gauna sa o dana keri. Io. Na gauna Meri Tarisi dau levu vei yadra na qasenivuli, vei keimami na qasenivuli, keimami na qasenivuli vou, e. Na dau baci tale lako yanuyanu. Au qai tukuna mo Richmond, o, io, sa lako sara Richmond. Sa. Vanava na nodrau lilo, nodrau, o nomu tata, nomu nau, ni sa tukuni mo gole tale Richmond. Oi, o, noqu tata dau tiko na itavi tu na tia na vile, lesi ni qasenivuli, e, va na ministry ni vuli. Io, kai sa na gauna sa dana kai na wila sa tiko na Richmond, sa, ni ruvi yacani, e. A ka tu na yaca, o iko mo kua ni lako Richmond, mo qasenivuli toka. Au sa vani sara, mo mai lewa, au kua ni lako. Au kua ni lako kai Richmond. Isa. O kila ni dra lelevu na gone vuli, vuli koro mai Richmond na varogo tiko mai na nodaru veitalanoa. Na levu na marautaka kina sara ia. Vanava e, na nomu qasenivuli mada ga, na yava tale so na era bau nanuma, e na nomu ma qasenivuli tiko mai Richmond. Na qasenivuli Richmond, dina na era levu na qasenivuli ina veiyanuyanu, e, vei ira sega ni lesu tale Richmond, vale ga de lesu tale na noda koro, e. Na, de tabukila tu mada ga ni veisaumi. Da qai ta, ni, me na, oi, na macawa se moi. Da tabukila tu baleta ni da sa, na veikorokoro da tu e Sydney koronivuli, da sa kauta tu ga mai na kakana veimacawa, e. Sa mai dua na leqa, sa da kana waitui, da kana tu na drawe. So na gauna mada ga da lako tu da la siwa, e. Sa da mai tu ni kila mada ga na siga ni veisaumi. Done. O wele sara tu ga, e? Wele. Wele sara tu ga, qai vakayagataki vinaka na ilavo na, ni da leqasivuli na yanuyanu, e? Dina sara ga. Dua tale ga me tiko vei keda na yalomatua, na mamaroroi, e? Dina sara. Ia, da daru kila tiko tale ga i kai na soqo ni Solevu kei Kadavu. Dua tale ga na ituvatuva e tiko na kai lavo e dua kumuni. Me veivuke tale ga na veikoronivuli, e, na Kadavu Provincial, mai Kavala, o Vunisea Secondary School, o wili tale ga kei o Richmond, e. E marau ni drau tu gole tiko tu na wekadatou na Kadavu i Amerika, me drau tu na lai dolava na soli na macawa ka tu mai. E, na nomu lilo vaqasenivuli, e, na nomu vakanananu lesu tale i Richmond, e bau tiko eso na tabana o nanuma ni gadrevi na veivuke, me na gole atu ina koronivuli mai Richmond? Na yabaki sa kora, bau sa na matana ba, au bau lewena tu na soqosoqo ni vuli kora mai Richmond, na Richmond Old Scholars. Au, keimami dau soli, dau soli, au dau vakawilava tu ga tu e. Soli na soli, na soli me tiko kina na vakavinakataka na valenikana vata na bure. Mada sa tia na vuli oti mai Richmond, sa dua na gauna balavu se i tabu vakavinakataka tu na nodra bure na gone. Bure na valenivo, na valenivo, na valenikana. Me soli kina na yabaki sa kora, ma sa tika vakalailai. But, io, ni da na soqo ke, au da na, era dau kaya tiko e Tarisi, vani, i vini dua tu na nodu scholarship ni yasana o Kadavu. Au tabu au dana, au ni na scholarship ni yasana o Kadavu me yadra na gone. Au vani keda tu na yasana o Lau, e, tu na o Lau, tiko na tu Lau Education Trust, e, tiko tu na tu scholarship. Io, da tu me ri Kadavu, i dua na i mino tiko vei eda. Au tabu kila sa ti tu beka i dua da tabu kila na nodra me scholarship me dau soli vei ira na gone ni Kadavu, e. Me na laga ni ra me ra veivuli na vuli torocake. Na vuli tale ga va na secondary, bau toka so na ilavo lailai me curucuru ni vuli. Na, ni kila me ra qoi dana, vata ga na veivakatorocake ni koronivuli, e. Ra kila me na vuli kora mai Richmond. Ra lesu tale ke, ra kila sara ga, se tabu veisau tu na vale ni bure na vosa na valenikana, e. Me ra dua na vanua me da veivuketaka kina, baleta na koronivuli mai Kadavu e tolu tiko beka na koronivuli na high school. O Kadavu Provincial ga, o Vunisea, o Richmond. Io, o Richmond, na dau tukuna tu na koro tabu, e, se na koronivuli ni lotu se tau makawa sara. Tu makawa sara, ia, dodonu me da vei keda na au tabu vuli mai Richmond. Au turaga, au sa tukuna tani vuli kora mai Richmond. Me da dau vukea na nodra kila, na koronivuli. Na kena vakatorocaketaki na era tu mai koronivuli mai vanua. Dina sara, e, dua na era bibi. Na noda, da na lesu tale na vanua da tauyavu mai kina. Dina ni vuli mai Caguru, drau ga na qase drau tiko i koronivuli Richmond, e. Ia, me na noda cau tale tiko ga ya tu, e, na veivuke. Sa bau dua na era yaga levu sara, e. Ia, me tomani tiko beka ga, Tevana. Ia. E tomani tiko ga me dra vuli vinaka tale na dra luveda na sa qai lako tiko mai gona ke, e? Vakavinavinaka vei dratou na soqosoqo ni vuli oti, e Richmond, e, totoka sara ga na yalovata. Ia. Mutu dou sota vana va, dou toso tiko ga na mutu bose. Sa ma, au se tabu. Va vuli oti. Mai cava tu na vica na baka ya. Au vakabauta na toso tale tiko na, io, na bose ni vuliwara mai Richmond. Io, bau tiko tale ga na vuliwara Richmond. Tou bau sureti tiko na luve ni qasenivuli, e wili toka ko Jini Vuniwai mai Perth. O Tisa Cavu. Turaga va, e wili tale tiko na vuliwara mai Richmond. O, vinaka, vinaka. Ke vakarorogo tiko mai o Tisa. Radini Vuniwai mai Perth, vakabula sara tiko yatu. Isa, e dua na gauna me rere vei kemuni na susu na veikoronivuli dau levu na gauna. Kedratou mada ga drau sa dau matata na vosa vakadavu ni dina ni dratou cavutu mai Lau, e. Sa cameme na vosa vakayawe. Ni vakavuli tale ga mai Caguru. Na, isa. Isa, done. Vakavinavinaka sara vakalevu na nomu tu, tiko tale ga na nomu tuvatuva, ni veivuke, na soli o via vakaitavi tiko ke. Ia vanava na soqo levu na macawa ka tu mai. Bau, na gauna mada ma rogoca ke na soqo ke. Au na soqo ke, qu kei rogoca saka vei dua na veiganeni. Ma tiko ia na gaunisala i Basavara. Na sa qai lako tiko ga na tuka ni vale kana mai Suva. O Ateca, sarasara. Io, qai tu tiko mai vei au vata na soqo ni soli vaka ya. Vata ni veiqaravi tale tiko na vale kana. Na vale kana me veiqaravi na tu na lako mai Amerika. Tu mai dolava na post. Au qai mai rogoca tiko na solevu ni Kadavu ya. Au tara tale tiko ga va na Facebook, va na social media. Sa biu caka tiko na soqo ni solevu Kadavu. Sa. Ia na mada na nomu vosa ga ni vadrete, veisureti beka vei kedra na gone ni Kadavu dra na vakarorogo tiko mai na matavi ni levu, levu na tiko mai valagi, kedra tale ga na tiko i Suva, na soqo na tekivu tiko na 9 na kaloko na siga Lotulevu kei na Vakaraubuka. Dua ga nomu vosa ga ni veisureti vei kedra na veiwekani dra na vakarorogo tiko mai levu. Na ka au na via sureta tiko ira tu na, sureta tiko ga na turaga na marama. Ni a sa na turaga Davu, vei tikotiko i valagi, e. Kila ni tu tale ga na gauna. Eda rawa ni da tau soli, da vakau soli i Viti, baleta tiko na da soqo na vakayacori tiko. Vakalagata ni kemu tiko ga na cau lalai ga de rawa ni ra rawata. Vakavinaka e 10 na dola, 10 na dola, ka dola tamani veivuke levu va na dui yasana. Vata la ga vei ira, vei au na tavuri ni tu na vei mutu tu vei vanua, au kila ni mu sa tea tu na itavi qaqa, na tea tu na itavi ni koro, tavi ni vanua, tavi ni tikina. Ia, au sega ni vavinavinaka tiko ga tiko e mina tiko tu e na cakacaka ni qaravi tavi, mu ucuqe na tu va na dui yasana. Mi vavinavinaka tiko ni dua tu na dua siga me bau nanumi tu ke na luve i Kadavu, na da yau bula, na yasana vakaturaga o Kadavu. Sa vinaka, vinaka vakalevu sara na nomu vosa ni veivakauqeti, veivakauqeti, vosa tale ga ni vuvale, na noda veisureti tiko me da veitokoni yatu, da mini tu ni kila, na veisaqa moli da na solia, na lai yaga ena dua na sasaga tiko, e. Au kila ni dratou ogaoga sara tiko na lewe ni komiti, dratou lai vica sara tiko ga na gone ga ni Kadavu, dratou solia tu ga na nodratou gauna, dratou sasagataka kina na soqo siga rua, ia nuitaki kina ni na levu era na sema tale ga yatu. Me ra veitokoni yatu kevaka da mini tiko, tiko tale ga na soli, e. Na biu tiko beka tu, dua beka na naba ni M-PAiSA, kevaka ni o vinakata mo soli vei keda na tiko i valagi, rawa ni da soli yatu, e. Io. Isa, turaga qasenivuli, au kila ni sa tiko tale ga na ituvatuva ni na tili beka dua na solevu mai Kadavu ena 2028 beka. Matukuni tiko me 2027, me na mada ni macala, na qai, keirau na veitalanoa kei Bulauna na Tusiti. Na qai tarogi kia, e. De na lakolako, turaga qasenivuli, sa rawa ni da gole vata taucoko. E? Sa na qai cara tale ga kena sa levu ma sa tubu tu. Me na lai veidani tale ga kina na mawe ni nomu laga. Na nomu laga mai Caguru, vata kei na nomu laga tale ga i Richmond, na nomu sa mai qasenivuli, sa kora na ucu drigo, sa mai turaga qasenivuli levu tu. Sa kara noqu tata Joni, noqu tata Joni sara ga kare, ke mai Busa. Tata Joni, isa. Isa, vinaka vakalevu sara, turaga qasenivuli, Master Peni, keimami vakavinavinaka vakalevu vata vei kemu na matavinaka ni levu na nomu vagalalataki iko mai, me daru mai dabe vata tu, daru lilo lesu tale. Da na sa tanu mada ga ni o ma vuli mai Caguru, sa qai vananuma lesu tale. Dra vei so na ex Caguru, dra varogo tiko mai ke. So sa sureti kedratou tiko me ratou na qai mai vosa na macawa ka tu mai. Ia, dua tale na yalo vinakata mo wasea vei kedra na varogo tiko mai. Mina, au vakavinavinaka ga tu vei na soqo ni macawa sa tu na mata, au veitatau tiko ga vei keda na tubutubu me cuqeni tiko na nodra vuli na gone. Vei keda na tui koro, na cakacaka vakadatia, datia sara na noda qaqa taucoko sara. Me da veilomani sara vakalevu, me ga noqu itatau ga vei keda na matanitu. Mo ni kalougata, me da veilomani sara. Vinaka vakalevu. Dua na lesoni levu taudua, Miri. Me da veilomani vakalevu. Sa muduo, muduo, muduo. Vinaka, vinaka, vinaka vakalevu sara, noqu weka, Peni Dianiseru, turaga ni Lomati, Nabukelevu, ena yasana vakaturaga o Kadavu. Sema sara tiko mai Niusiladi ena yakavi vinaka nikua. Da vakavinavinaka sara vakalevu vei kemu, Peni, Master Peni, na nomu gauna. Daru na qai veitaratara tiko vei kemuni tale ga na vakarorogo tiko mai, vei kemuni tiko mai Niusiladi. Na turaga tale ga ke, turaga dau buli keke. Maqu se qai vakavinavinaka tiko ga vua na noqu sarava tiko na veimataqali keke e bulia tiko. Bau duatani na mataqali, au kena ibalebale. Va ni qai tili na solevu mai Kadavu, sa na lai tili na vavavi Tavuki. Me drutu, drutu sa. Me drutu druka mai Tavuki, ni sa na kau tiko tu so na veimataqali keke. So na keke me drutu sa qai dara vadua. Ia. Ia, isa, vakavinavinaka sara vakalevu, Master Peni. Daru na qai veitaratara tiko, e? Ia, vinaka sara vakalevu. Moce toka mada. Moce toka mada, moce. Isa. Vinaka, vinaka vakalevu. Da marau ni da vakarorogo tiko vei Master Peni Seru. Sema sara tiko mai Niusiladi. Ena yakavi vinaka nikua na vanua totoka o Aotearoa. Na yacana vaka Maori, da marautaka ni ra tiko era na luvei Kadavu, era tu ena veiyasai Viti, na veiyasai vuravura. E vica keitou sureti ira tiko me ra na mai talanoa tu ena siga nikua, siga ni mataka, kei na vica na siga me da wiliwili tiko yani me cava sara na siga ni soqo, ena siga Lotulevu kei na siga Vakaraubuka, e. Vinaka vakalevu sara vei kemuni na sema tiko mai na bogi nikua, ena sema tale ga mai kina mai Melbourne o Manasa Tuicakau, na iotioti ni veitalanoa ena siga nikua ni mataka, eratou sa na sema tiko mai na veiwekani mai Canada, kei ratou na wekadatou mai Amerika, vaka tale ga kina na nodatou goneyalewa ni Nasegai, o Vika Rawaca, na sema tale tiko ga mai Varanise, ena Siga Tabu, ena nona gauna mai kea. O kila na Moniti tiko vei kedatou, e? Ia, sa da marautaka ni sa na sema tiko mai na luvei Kadavu ena veiyasai vuravura. Au sa loloma sara tu yani vakalevu vei kemuni taucoko sara, ni kalougata tiko, ni vakacegu vinaka. Mu moce mada. Moce kai. Naka.